Ingdeng plikebra troksi karbi riso nimso ronga jephan nangletum kachisik doluma jongse avelang pulote nangletum prabjin pen kopima kenang sorahormu non pen chisik bom non karbi riso nimso ronga jephan ili karbiara doan rdgp dunlona achithe pading lona lapen pirthe dang pachithang dunlona Lapan ilitum karbi nung life ahin pen nang litum kadto ka web hanstame non ki bangji ingdeng plikera troksi karbi risonim so ronga ji katalona long kachitu tun pejia phansi chuning rilong dun lona jutang kaching hon aradon dun pen chetu lona kardom Anandaram Barua Institute of Language, Art and Culture pen Pakpho Akitap Kangpu. Ingdeng hini MSc Ramsing Timungahem Hachakikan. Tegelangjun ahithialong chojor chulang ahem lapen hormu kang tonahem kikim kepangcheng. Kardom pini Adap Abirta long pen di sami jilhan sepi non arjitha birtang ton pen luru langso rangsna sarpo auditorium hall along Anandaram Barua Institute of Language, Art and Culture atum pen kason sepon pakpho akitap Karbenglang Autonomous Council CM tuliram ronghang ariding pensi ingpu pidunlo Anandaram Barua Institute of Language, Art and Culture atum Jasimet pakpho kitap kangpupon laki Karbi lam tasam tokbang khoya sing hanse Gitanjali lam the larbang hangmiji hanse nelam the tokbang longsing teron Karbi fort songkelardun abang longkam teron pen Dr. Dilip Kumar Kalita atum kabor ipon anparta PCRO Dilip Kathar kabondapon 8 different chart pu kitap kangpu mailong Karbenglang Autonomous Council CM tuliram ronghang alohi sarpo aman pen Chitongdon Manpeng aluhi Padma Shri Professor Rongbong Terang KCS Amaiphu Chandra Singh Kro Karbil Lameramai Amaiphu Hidhinat Rongpi EM Jagat Singh Ingti MSc Ram Singh Timung MSc Richard Togbi MLA Barim Vidya Singh Ingleng Atumta Chitongdon Arnisi Vet Angbong Ongdung Akitap Kachipaduk Pen Kangpupon Thekajok Anandaram Barua Institute of Language, Art and Culture a Director Dilip Kumar Kalita Phan Karbenglang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kachuro Pipon Anparta pakke pakitap kitok un atuma phan ke Karbenglang Autonomous Council pen lak ke patangka kerap kipipon japan klempon bomluputa pachinipon Karbi alam ke komantu neta ingbon ilo athema Karbi alam tasam kitok sar angbong pen khoya sing hanse kitok alam tasam henlo kimin nai pusi Professor Rongbong Terang mailong kachoro pipon alam di ko ano ne study kori ningkaning ko alam study kori still Disney ekran dia pan, kita dia pan. Dalam lalang rota coklo hampar ke nali cuma pokok anu ne langsung analisis Korea. Dipaduk pilu. Longki kitab, aku nama. Inggris pensel longkis book. Apostrophe S. Lapan ke Okomia langu pelote longkir kitab. Structure. Labang salang ikuan ni kipu. Je apostrophe kalbiatun ke langso kecil apa bustu bangke longkia long beda si hala kita belum kita fancy ala da fancy kan affix do prefix do infix do linguistically la ana research bustu bang kalbiatun la non khoasingan se nili lang pamelo langso research bustu mang la ke Karbiatum lagi kecok naya dictionary pusing hilupulu. Ada karbiatum langsung research isi grammatically, phonetically, but phonetically lagi dulu. Structurally log an alang li nungkaning kol dobe kona kurilu. Labang soali karbiatum lompo langsung dictionary bangken.
Karbi along the sam kitok cheng laki kidamtang ningkan pharo pressure kebra inkoira phon ningkan GD Walker pu abang phu henno kitok cheng puta than pachini pon Roshan Hanse report Karbi Anglong live Hakopen Karbi khai jutang long kachira block hacha kikan sok hem nang chili rock pen EP lukhia phan minu sai kha kachahang pen sok pura long kachitha lason se MSC Ram Singh Timongta amithang hemalong hacha kikan kaparupon Hacha ke kanta Karbi jutang along pen isilo labangso hacha ke kan laki sai kachuti ke anathu jasmet pen sok ke iki somtang et pen puthot ki sitanga sok hem kachewan pen puru arlo ke thap jahut riso nimso pen hacha ke kan sai kedeng parupon halabangso jutang jubat pen ing thumdam si langpher constituency MAC Ram Singh Timong amethang hemalong setami sok ke rot ke patang et pen aphi puru along sok thap theprang volong komaji ke sesa ropen hacha kanponno MSC Ram Singh Timong amethang hemalong hacha ki kan pon hot kaning jege labangso hacha ki kan ajutang hakko hot be hempi pensi kapang cheng cheng no lapen aphit penang an aningkan labangso ajutang cheteni de mate virde rason theklong si labangso ajutang puthot pareng nang jipu matha ponse kedamtang ningkan surehini ra trokse aningkan alang lihem dipu ITI along puthot hacha ki kan tara langso KSS pen pangcheng monthulo La Sophie lang perarat pen nilipan MEC pahai dundet pen pening an ingdeng hini hacha pakan panno la pen morning ingdeng ki thong ki chok hoda bangke an susi alir alon pensi hacha ki kan padoji pusi ningche pon hacha ke kan ke ilitum apur ki molong ilitum kadogweta chini bihem pi pensi hacha ke kan nang ke pangcheng hacha ke kan ke pangcheng sige bihem pi pensi nang panjeng la ladai pen apit ingkan suri laso hacha ke kan apur ki mo tut ple pin pen wang bom pen angbong kopi ake sung le he boy ne ington kok lo la pen asuri dokaya ingkan an ke hacha ke kan avede lo lasi nang le tom haneli nang ki puga nang le pachining tung man ke lai lo puthot hachakan thunangji unilitum KCS mate youth festival Karbi jutang jaba ronga je klem bom hot nili jongjong mata haladak kacherap thun kecheng sipen dadu lasi nili matha se KCS atum benching wai se nili hempen se hacha ke kan pangcheng lo lasi hala sorni ta nili chethan behem pi pensi kecheng si la Pennington kok ningkan surya apit puthot pangcheng thunang pulak volong komaji pen belson terang Karbi Anglong live Tekilangjun ahithia phan kapanang pon chojor cholang ahem lapen hormu hortar kangton ahem kikim ponje phanpura contractor Pobitra Teron amethang amat chihumri damsi sai kapaklem kapangcheng pon Kidamtang thang ni phai khri isiarni ada por phai kep malom tekilangjun aroiwang ke cho ahithialong chojor cholang ahem lapen hormu kangton je ahem kikim kirang pangcheng ponno Bangso hot tekilangjun bazar committee achonba bodon rongphar maiphu barim dhoni tokbi KSA HRC amaiphu Robin Killing TYC dunmaiphu sarbaman tokbi atum pendanglok tekilangjun havar aratum chitong dunsi contractor teron asang hophan bangso sai ke vanaputhak ningkang sam chepaklang dunsi Karbi man kedo apohopen archupon Aho bangso tekilangjun ahithi laki kidamtang ningkan pharo craser kebra troxer kebra pho aningkan pensi pangni pono sitami non puanda bangso ahithi ching protected detlo lasila bangso ahithi phan kaching thora sai ki wan pen ki claim pano putha kachitong aradum kachoro pidon halapu contractor teron asang ho ke than pon ke central sarkar pen hithikulat kapaching thur ponji lapen hormu kangton ponji phan kedeng pon a scheme pen si bangso hem wanno lapen chiklo jon thamang bong se patang pon po lasi bangso hem ki kim ki messenger phan havar aratum sidami kachilang don je phan chuning report sonsi hithi kapaching thur je phan ason avar sai dolang lasi ki bangji arni claim pon bomlo nang pusi thantekan
কিছুমান পাহাৰৰ জংঘলীবোৰ যিমান থাকে সেই স্কিম এটা চেণ্ট্ৰেল কমিটি এতিয়া এইটো দুটা স্কিম আছে এটা চেণ্ট্ৰেল কমিটি 70% চেণ্ট্ৰেলত ষ্টেট 20%। সেইটো WBDৰ পৰা কণ্ট্ৰেক্টটো অনা হৈছে সেইটো হৈছে চেণ্ট্ৰেলৰ স্কিম এইটো সেইটোৱে আৰু এইটো কিমান দিন এতিয়া আমি এতিয়া 3 মাহ টাইম দিছে আমাক 3 মাহত কমপ্লিট কৰিব লাগিব এইটো 90 ডেজ। কিমান বহল আছে আৰু কিমান বহলটো আপোনাৰ আছে Take langjun abujar lasu skim nang lepen kadu abiara to fans tami isi kimisen nang theglo lapen pi bangso kelonga joine dak local kadu abi chujor cholang tum fans tami isi akijoy longpu pusi ning thekon la Dongmukak pan Samsung Inti Karbenglong Live. Kiramtang thang ni Paikre Isiarni APHL setum patir pipon Kuligao Chingri Klapalong Lakha Inquiry Isi Borjan constituency ang Kangkedo polling station ke thom Chingrum Petsi Chirok Tokamai Kapadodam. Kuligao polling station amai phu Kison Tokbi Kachepan phu amailong APHLC TDP amai phu JI Kathar Alohi Sarpo aman pen Chitongdo. Manpeng Alohi APHLC Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar Lapen Penangan APHLC Asongja Podumta Chitongdon Renti. Mayalong APHLC Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar Lam Kejai Panatengki Inglong Aso Khaitum Anki Nang Jum Bomlo Lapen Nang Vir Bomlo Aprang Karim Ganchalong Dimasa Tumsi Dolo Bonda Pini Arniki Kichi Aso Tumsi Do Theblo Lasonsi Tripura Along ta Ilitum Thekdonlong Pronglo Ilitum Alam ke Ningje Bom Bonda Longle Philang Hemdreta Bangke Peg Bom Kelang Selet Kahijim Kali Sida Ladak Karbenglong Alongke Aprang Sike Karbi Laso Phi Kichi Aso Tuma Phana Bangke Ilitum Langrai Nang Jipusi Jaipon Hasil danggor ukil hasil London sining kan lang bang kinadak rengma khitum ta no la pen garo sadin tasin non ya sa ang thek long bang la hello no na kasi song long sadin karbi ta prek long so salam rengma garu la pen kitum la pen ka prek di masa tu man si chang kitum Gandhi kasi song kasi song mala ba chini bom lasi ini tum ke kan da ma hok pe ra posi haba tum ami ya pen ni na che che do ko la si don ba bom ani bang si ba no tang te ini tum ame bang ke pa cha ta ni ani bang ta long long la pu song si dam nang dam ne bi su ada la son an si ke man lo la si da sun ke man der athe bang ini tum ke da ma hok pe pot lo la pen ka la ino so ke da the bang Halapu Mayalong Alohi Sarpo APHLC Amaipu JI Kathar Ahin Pen 6 Schedule Aronalam Clardak Pen Radapan Than Pachini Ponsi APHL setup Kidamtang MP election hotke Tongsa Korajok Chipahai Dunun Nidetno Bontoke Bangji MLA election Horabangke Un An Cherap Chitodun Pen APHL Sephan Pahai Dun Vexi Assembly along Karbenglong Lapen Dimahasau District Radatum Kisum Ki Boy Lapen Akimanga Buthak Paninji Dun Long Nang Popusi Radapan Kachuningri Barobon Bokajan Pananantarang Karbenglong Live. Jorhat Tita Boralong All Assam Inter-District Wushu Championship Kapadohot West Karbenglong Wushu Association Atum Karbenglong Apan Nongmikiwan. Nijang Karbenglong Alo Wushu Association Along Kachapater P Mati Athanbang Aprang Rong Hangpen Amaipu Kanghon Rong Hangatum Jengkha Kapatuak Lamalong Wushu Than Panwamsi Kedamtang Thangthang Nipai Trok Siarni Jorhat Tidabor Rajiv Gandhi Sports Complex Along All Assam Inter-District Wushu Championship Kapadohot Nijang Karbenglong Wushu Association Penta Bangkre Trakatum Chepate Dunsi Bangkya Patum RD Kedojot Kihai Anongi Chepalong Dunsi Karbenglong Apan Nongmi Wan Pido. Kihai Duntumapan Karbenglong Nang Chile Etpen Karcho Tuahot Karbenglong Life Executive Editor Rongbong Terang Arideng Pensi Kihai A Certificate Lapen Medal Pipa Jerdon. Nijang Karbenglong Wushu Association Akomchunbang Mati Awushu Athanbang Aprang Ronghangpen Perangke Angno Nang Kapachini Dunke Jorhat Barbe Aprang Karbenglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lapen Achor Kacheteron Piatum Hirjumi Nang Pidunsi Masap Dihinanat Nang Rabdunmo Lapen Jorhara Long Kachapate da Mohot Sitami Misen Pensi Chepate Dun Long Pamilo Itum kapatu ongeladak lo je arni sin itum 6 arni ben la tum February 6 arni pen itum dak ajo 9 o'clock pen bar lo
gedak 7 arni lelo 7 arni wait en lo 8 arni pen bang ni tumala dak West Karbi Anglong pen nitum kache song dun hadak dulu hadak nilitum kache song dun ben nilitum affiliated West pen pining si first lang participant nitum ki halada kidun arni pen masin nitum first round second round third round an ke nitum quarter final an ke sop a district Kokrajar pulewang hoi first round wang hoi Kokrajar en lo sport kang tang na latuman nitum aber bikok lo 8 arni sige cheng bon lo 8 arni pen cheng lo 8 arni cheng lo adap pen batulo 9 ben ha ajo 11 lom pajut kok lo ako ko next adap 10 arni pen bangke semi final bikok lo ako ingela so ahut bang ni tumbang pinang ni tum chesong lo angke chesong lo ni tum kar west karbi anglong pen gol ang deng bangke ni tum isian si undun chot lo ingke silver bangke thom angke bronze bangke bang trok bang room pet pen nitum 10 medal ke nitum wan long lo bang cap west kar bang lo farman pen kache song dun cheng pen nitum 10 bang cap medal cap ke nitum west kar bang long fan chewan det lo Nili tumalong ke Charlie hormu thang tawi bontami ke than chupaduk pon bomsi la bangke patuma bangke mesen anongi longdono la si Karbang Autonomous Council pen sidami nili tu Wushu Association of West Karbang aphan ansu se nang rabdun thua sonte akang tu yang deng anta ke le dun japhan ningka che thedo pusi ningje thu nilitum la so lage ahok lo nilitum lai hormu duroi lo nilitum kapatu cheng la ka nitum la ke form cheng hota nilitum long globe ave globe ta nitum asap ka heno ko pa kang rak la hai pen se ka Charlie bom lo la pula chief instructor la bang da chupa duk lo yat lo ge non nitum recently non dak jurhat pathu nam ta nitum hal da beleg opponent district tum han da thek dun long lo bang tum nang than lo je nitum long la hai match set do la se ban district ban la throwing la hai bang asap improve chalo nili tumbang la hai throwing a mat dress hai bang ave la si la hai bang asap nili tumbang week chat la hai bang le ni tumhan puri na support dun polete la nili tum la west ka bang long aphan ke nili tum nong nam aprang non aprang ke bang yi bang lan social media ta sun thek po la si nili hin pen ta chuning ri lo mo pen la sa ta nang rap dun bom mo pen la kon chung bang da than lo la si non aprang na nang rap dun thu bom lang po abang nili tum ning che the lo la si lan so se ni tum ko prang ke pon theki phan la ili west ka bang long aphan ke pon thei phan sila nili tum da body pon bom po इसी के लहलो जे तुम कार्बिंग लोग लाइफ के लांग दो ना रात तुम हम समय लबंग सो लाइफ के लांग पेंसी चिनी पोजे कि थोर मियो वे किमिया तुम जैसे मेरा बंग कपाथुआ हि नोनी तुम बंग के नियांग कार्बिंग लोग कांग बंग इसी सबसो कतुरा सों सिदु कोकलांग सबसो कतिकुक सों सिदु लांग लासो मेक प्रांग विलांग लबंग से मेक प्रांग पेन लबंग सो कपाथु पेन लबंग सो सर्टिफिकेट पेन कॉपी पी को अना दौर दो कॉपिया फांसी लबंग सो अकाम्पी labang ke hok lo la so la nili tum non labang open gali la si la so government pen si connected fully connected la only Assam chot kali international la do national level and do government pen chera pa me ka la si la so a certificate la ha medal pen sitame la ili tum la non we ke mi ya tum bang chini nang poje la so a khela ke official sport la si la so ha pen pathu dun jadun pulota sab alang ni tum chupa duk pen ili ke karbi ke chupa duk nai po la ili chupa duk pen asab chobor i pen la national an le alang ni tup to international le pupe de lo national an bag le dun panta ada gol ke pupe le hai asap chupa duk pen jodi bronze ta chok an par ke lidak nang che bang la ke Rong Troxy pen Wiki Bay Karbang Live Jati pini Adap Abirta ke lapang sakang tonik lo domi thakni Kardom